Elithobe emva kwemini ndibulisa wonke umuntu obukele le video, ndibulisa kuyo yonke indawo okuyo emva kwemini nje ngexesha le-corona, ngexesha abantu bevaleleke endlini, ngexesha apho kungafunwa mntu uhamba nasestratweni, ngexesha apho abantu sebephelelwa lithemba. Ndizotsho namhlanje ukuthi nalela izawugqitha. Ndithanda ukuthi sincokole ngencwadi kaLuka ichapter yaqala ivesi mathathwana 7 verse 37 ithi indawo apha, akukho nanye into emnqabelayo Thixo. Mamela mntaka baba ndixelele, naleli into izodlula, naleli into uThixo uyayazi, naleli into uThixo ebeyazi ingekafiki, kwaye bekungekho nanye into emnqabelayo. Owethu uThixo nguThixo bona apho singaboni khona. Owethu uThixo nguThixo bazalwane owadala izulu nomhlaba, nguThixo bazalwane indlela elwandle, nguThixo bazalwane owakhupha amanzi edwaleni, nguThixo bazalwane owathoba imani entlango. I-corona is nothing kuye, nanini na isengaphela. Ungalahli ithemba. Eyona nto endifuna uyitsho namhlanje, anditsho ukuthi ayikho, ikhona yona, and this is serious. But eyona nto endifuna uyitsho kwindawo kuyo, hlala ngomthandazo, hlala unqula uThixo, nqula uThixo usendlini, thandaza usendlini, ngoba imithandazo uyayisa. Ithi iBhayibhile bazalwane, kusewubanje uPetrose wafaka entolongweni, lathandaza ibandla, wavakalela uThixo esemazulwini. Ithi iBhayibhile bangcwele, wathoba isithunya sakhe, ngoba wethu uThixo nguThixo ovayo. Uyeva wethu uThixo.